Mpenzi mtazamaji wa runinga yako ya INKA TV, ni runinga yetu ambayo inafanya masuala yake kwa njia ya online ama kimtandao. Leo hii tumetembelea familia moja katika eneo la Kiaboega, katika wodi ya Nyakoe, katika eneo bunge la Kitutu Chache South ama Kitutu Chache Kusini, na ni eneo bunge linalopatikana katika kaunti ya Kisii. Tumetembelea familia moja ambao ni ya mzee Richard. Familia hii ina shida kwa hakika. Watoto zaidi ya 3 wana ulemavu, na si ulemavu ambao kidogo ni wa kawaida, lakini ni ulemavu ambao kwa kiasi fulani umetokea kwa sababu ya ukosefu wa lishe bora, na labda ulemavu ambao umetokea kwa utepetevu fulani. Unajua familia zote hazina uwezo ambao tunaweza sema kwamba unafanana. Sasa hivi wapo watoto 3. Yupo mtoto ambaye amelala kwa nyumba ile. Ukiangalia unaweza uangalia uone kwamba ni picha ambayo kidogo haifurahishi, ni picha ambayo haiwezi kupatia amani, mpenzi mtazamaji, na kwa kiasi fulani ni picha ambayo inaweza kukosesha utulivu. Picha nyingine ni ya huyo mtoto hapa, na kuna mtoto mwingine hapa ambao kwa hakika hawana uwezo wa kutembea, hata imefikia kiwango cha kutambaa ila kwa shida. Ndipo sasa tunasema hapa kila ambacho unahitaji kama familia ni usaidizi. Labda kwa njia moja ama nyingine una uwezo wa kuwasaidia, unaweza kufanya hivyo moja kwa moja kwa kuwatembelea katika eneo hili la kijiji cha Kiaboega. Kijiji kinapatikana katika location ndogo ya Bonyagatanyi, na location ikiwa ni Nyakoe, wadi ikiwa ni Nyakoe, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Wazazi ndio hawa hapa. Wanasema kwamba hawana uwezo wowote wa kusaidia hawa watoto wao. Ingawa walizaa ndio, lakini dunia ndivyo hali ilivyo. Mambo kangaja huenda yakaja, na yakija za zingine yanaweza yakakuchanganya na unaweza shindwa la kufanya. Lakini yupo yule ambaye ni msamaria mwema kama wewe hapa unayenitazama sasa hivi, ambao una uwezo wa kusaidia familia hii. Unakaribishwa moja kwa moja katika familia hii upate kutoa msaada wako. Lakini ukiangalia katika runinga yetu ipo namba ambao kidogo iko hapo chini ya skrini yetu. Ukitaka kusaidia unaweza saidia moja kwa moja ikiwa utakuwa na uaminifu. Manake hiyo namba ipo pale kwa minajili ya msaada wako. Omochokoro wa INKA TV nibiro binanengo kwaregania nenkoretero muganora bugo kumisana mugano bugo ichania kurwase kenyoro Kiaboega ikigotoka ime ye sub location ya Bonyagatanyi, ime ye location ya Nyakoe, ward ya Nyakoe, ime ye constituency ya Kitutu Chache South, county ya Kisii. Aiga igotore asenkeyemo yo mugaka no Mong'ina abo obwata abana 5 na 2, abana nigo barenge 5 na 3, lakini yomo ase bahati mbega siri ubuguma bwaye bono nigo bara abana 5 na 2. Kintu kyo kuminkelinga abana mbaro 3 babwate omochando monene, bana bumbali gosuka mbali gotara, lakini yomo naro obwato omochando bwekerengo keigoro asare noale tari konyara gosuka, tari gotigera, tari gokora kende yonse igago onchorwa ekero kumurigereria nabokoranga ngo kwanare, lakini abwato omochando bwekerengo keigoro. Karibu sana mwacho murigereria INKA TV ikere nere channel ya ona mbeme ukomanyia emegano aho kurwa sebi mechibirie bikego ikemechi menene chebona botambe nkuru kwa MC Dudus. Karibu sana mwaka itangani kana tutabyango ngakikorokwa litari ne koro Richard Masese. Richard Masese aiga no bu INKA ya ona waga abone Mong'ina waga kyakorokwa Mong'ina nakoro cyose binikeru onero Mong'ina olega aiga nero abana mbare ngo bwate 7 7 abana bon spin 7 bale kwenda bali school ba kwenda mbaro abana abarwarite mbachite school bayikora bagatika ronjera bakera naga bagatika tino abarwarite ngakibarwarite nane mbara bya bagota abarwarite abatata batataba bono ratu mwaka nga batataba ngene tucha korora nga batatumbara byaba abana bawugwate bale 5 na 2 bamurambare nga bale bamura bale 5 basike babire
omuramba 5 baiseke babiri boka omwana monene emyaka irenga bwate mwana monene myaka bwate 19 Mong'ina gwante 19 myaka 19 okay bona Senge yao abagwate bete batari guchi skuru ngi batari guchira gwate batari guchi skuru wogera bari nge skuru bagaika bana bakarwara kiara ne bari osoma Nyamirako ruga yotoka Nyamirako gutuke sama ya bonjari bonchari lakini bari kurwa baka bonchari turu mpaka tuli katikati mpaka pare na tobakane tikuchirugura ambonchari kuchiambo nyagatanyi bona turu mpaka katikati okay abana bote baruwete ngakibarwarite abana na bakina basoma mwana kapaka sana rifo enyama ya jago ichira kurumaiga kare ichira kurumaiga uchago tadri bichunsu kuri bicharaika odia tadri bichara bono urara insu ukaransa iko abana gwate ambale ngabarwarite bana batatu emirimo yawo koraniriye nche mirimo timbwati igasi yane montango gasinde kebarwan kore nyore kende mba kyara nanda bana munaba ocho Mong'ina bon takonya kana ne gasi kyara mwana muno ya ko onchuru chinsai sattu onchuru sattu aonchuru iko bon ta Mong'ina takonya gasi ko anda chiko kore kebarwa abana abarwarite batatu konya ko biranya gitari na bairete ntwaje tukarusi wali madukana baka town tukaenda tukabera roange mutinyi mugima arabu rende tukamenya kurua robono rende nchibono nompurire mbanda tinki kyalengi ande bakatwira nani tukaje itali ari gwata ko bere erifaro general pero ko bagitio ngakiora ikinya itali ote benga buruire mboi twabeta oro bono namariyo kware kwa buruche na ate skuru ntwachete negentu kiliyo ukali kirali kwa mariyo kwanya kwa wantu kumenya ngai shida nelie ya ko baeta mariyo se ko geto katika ntwabaeta mariyo aka kaere kera era nko baire ntinya itali bata tanga bona tukaruoro twatange tu wodi twatange tuoro tukaberoro ango mutinyi mugima mutinyi mugima rabo katu gore tukamenya go kurweringi kyabiro ko bakorera oniga in fact gene nkeyo kyarti ndikwenyara timbati kende nendega tata iburta bamura baringa abange ona muna iburta futwarenga abange no buri muntu bwati tukoruchenda gartukuri oniga oenda kolegasi kuchokore ragasi bon to konyora bno Mong'ina ngo chialengo garagasi ta konyora bono gasi akore kyara bana bono bara igoroje mbatakete kuragira mbatakete kurikendi kyon in fact bono kabono tubwati kende injirtirte tugwe konyente na nya gitari bono ni transport na begura yukuchira nya gitari abana bagwate abarwarite batatu nga kibarwarite bonekera uko barigireria yo manyana kibarwarite bono kerankora apa pima usitukuri pigere intwe na tore nyomba kera bana bakurigirira tore twaje kubarigiriri bono mwana bawo kina buja bono kwara mukamura kale gotara bitakale gotara lakini bono kego ikengaki kachaka kubimba iga kaja urara insi bono in fact twasinywa bono ga nkonyerengo mura nkonyera nambabere wose nkonyera abandi kyaro uyu ndi kwa engei bono akyote tokonya njibono tete nkonye gaki na mwekirega njibono arina bana babwendi nje nkonye ba konya uyo uri bija usito konye twenzi bono kemwachire to konye tebino no mugami maima abantu mbara tali banjari tole toro mpaka watika bono bako tokora wanjari bantu baiti bono gaki to konye gaki simuranje mwikirika na igure Omong'ina kagoteba ngakero kende tokonya aba bari buya igonaro uri bobe gwetani abana inde oriere embo bare naro yo manene oyere embo bere bono tuchibono mpaka mugongo nchukire bono urigerio yo resoka pako kwana ko ukuriga iga oyibono urigerio yo soka be bono ujibono ne rutakira ra konyu in fact asugurikeru ere bakara konyu gaki nkonya gaki oyibono na bwata no chinguru chire gwi yakwata bokoro kwa ndicha masese nkoro Richard Masese nkoro mwacho murigeria INKA TV ekero kurigereria NK yo mwako yuna ukwana kuri kwa Richard Masese bunatebire nibo atomo chando tagete tuchikora arigereria abana baba gukwana rungamba rwarete turabarigere turaranga condition bari nereriye kegera kero kende ekero togokwana utararora kibiche cia abana aba nabera abakongu kwigena ngakero kende familia ye nega nityo gokonyo
kero kende Richard abana babarware taba babere ngaibare barwarte oyo mono ara oyo nde batatu bare lakini bono ri rwarte nyomba tukunyara kumasokia ko mubwata ni fakti yakabenko no kumubugoria Mong'ina na baganya mwambana umusibi anama kumwirani bona barwarte oyo nare batari oyo bono nere kende timati se kamera nenya kumureka gaiga oyo muchando kya bwatoye bono inyama bune ina gotebia nere yachagete guichuraga kare nyama yaichura bono agacha gotarire bicharebi bona karata bicharebi bono akamakora rainsi no okaratigo oigoyo ta kunyara gotara nginchende yonse ya aragure na maguru aho ko bakasa uko na ngiye kimurie tayo okabakoko karamo bwata ngora okabakoko bari kurwana kara bari ngeriko akachia katobake gichare geriko kika sambika gawe igo kwanye komwera nyagitari nyagitari na chieti bijakire igabona kire gambu yakero mwaka Richard ekabona kiata kete kubutura karabe kako ko chaga iga kijana muvikire monchole biga simba se kamera yanenya ari kumureka gaiga usakurigereria kyare kenge bwato muchando gaiga mwanchu murigereria kyare kenge bwato muchando gaiga bono gwate banga umwana we magora yatari kunyara gutara igo umuchando umwana yabwate no gutatara gwoka ngukwana ari bia okwana ari biore tata ndai to kwana rero ngiyo biore ngakyokoro kwa Josephat ngo kwana Josephat ngo ndo skuru skuru ngakyokoro kwa so ngakyo skuru so ngakyokoro kwa ngakyo skuru ya ikoro kwa nyamerako kira sire ngore kira sire ngore kira sire ngore ya ko ndo skuru bono iga lero ngwa gende skuru kwa tigete mwancho murigereria oyo noyo mo bwa banu bwatu muchando sana noroche bakoko bako kwaye bune kamera nekero ya murikaga iga nkwanyara ko bako kurigereria mwana ya magoraye igaga taite tari kunyara gutara oyo noyo mo bwa bana se familia ye yo mugako Richard utari kunyara gutara mwana uri nare ga igekero kurigereria omwancho murigereria kamera ya nesa kumurikaga iga buya sakurigereria mwana oyo amagoraye tari kunyara gutara pi kero kumurigereria timete oyo ngo kwanari ngo kwanari biolea na kyokoro kwa kwana maritonzi na kyokoro kwa kwana na kyokoro kwa ndole skuru kwa tigete skuru mwancho murigereria mwana oyo ntoko nyara kumubekera amamoje kyagero borora bwate no bwekera ngo keigoro naende ga sare gaibore tuya bono tari kunyara gutara kero kenna sengencho yogo tairu nyagitari yogo tanyora chindagera chibwenerete gatieme chande ndemenge oyo nero mwana obwatu muchando kera nakoro kyo mwana mutangani gaiga buna bwatu muchando onero bwatu muchando sakurigereria buya omwancho murigereria oyo nere ngino mwana gakibabo korokwa ngino mwana tabirega korokwa Josephine ekara korokwa Josephine onero mwako korokwa Richard neye nere nkayabo sakurigereria obona bo bugima bamenyete na nigo bwata abana batano na babere kera bwata abana batano na babere igo bado obugima nabo boro bakongo kero kende mbabwati nchera yo kwegendereria kurende omwanchu murigereria INKA TV nintagete gukoire ya masayemo turarora ebicha yo mwana gatatu oyoro manena Senge wataba mwana yo manena kyakuruko Evans Kaisa Evans Kaisa nero tarikunya ko nero rera sekero ka Evans Kaisa mwancho murigereria INKA TV nintagete gukoira ya masayemo gwika asumwana kurukwa Evans Kaisa wataba nero manena Senge nero okabere nero yokabere umone naro naro man Evans Kaisa oyo nero yokabera Senge nero bwato muchando monene wetania aba babere twaligererie omwanchwa omurigererio INKA TV kero kende nabo mugano yoko bomokongu ekyagere kerora kikurigereria kibicha anane mono cy'umwana oyo kuru Kaisa
igabikire kirugo igoro tari konyara gonchoka kende nkiria konyara gokora kero kende ekerora chikorora chibichechi mwanchu murigereria nabo ndabese kugusaba kwabera nga goikabwe korera ni boronge omayo chikorigereria chibichechi kegere chibichechi gokumia kero kende orarore chikoretere okonyegerigwo konene ase omubiro na kero kende tware birengereria binge kurende ndubati njirende ndo gukora kichibichechi ekegera obuna bw'ubugima bamenye tase nyombeye abana aba aiga bono no twiga twaburiria barayi baito mo MCA bw'wodi ya Nyakoe omusike John Amisi omubunge bwe constituency ya Kitutu Chache South omusike Richard Momoimonyonga mugwimenere bwe county ya Kisii omusike Jane Tongera no mugabana bwe county ya Kisii omusike James Ongwae kubwatera no senator bwe county ya Kisii omusike Professor Sam Ongeri wochana kobeke metwamo buna barayi na kero kende koene kinga familia yanyorire nchira baranyare ko bagwe konye kero sa kurigereria iga na bakorora ngo bugimo bo no bokongu asekene kyamangana wikerekerengo ntobanyene bali tokora umugano oyo eko tobera kongu sana bakora umugano ngabunwe maitinge kamera yanene ile chingaki iri gukora kichibicha cy'umwana oyo raira senyombeye asekero gosa kurigereria nabokorora sara ira sekirogo kyayaria nekirogo kerino amenyete egasi ayino gonchorwa na gonchoro na kwiranirwa tari konyara koba kagusuka ncherende yose na utogotebanga kero kende ekerore moyo umubiro ore buya ebimubya obyo mubere byonsi bire boronge na ndo bwato kwenyara nabora konyo yomino karoche kero kende erena atanyara ko gokonya nabara atebembuya mono na gwetira mbuya moneye nabura nyara ko bakogoseniwa asenchira ya mugoseyende ikiagera nyasaye nero gosenia kinagania omwanchu murigereria tunyara ko ba tokorigereria chibichechi boikaranu torenga kitoranyara ko ba togokonya familia takite eyamase mondara kwana na ngina abana aba elinde nyara ko baginkororanga kero kende ninki turanyara ko batogokonya ase familia oncho murigero ngativi natakatora kwana na ngina abana baratabinga ki ine naki abeire gagushughulika na abana bekegero manyetekero kende nere buno mwiburi bwensemende na baratomuga nondo Mong'ina ko batabokoro kwa Josephine Kerubo Josephine Kerubo Josephine Kerubo ayena yengina abana abo kero kendo muchanda abana babiri bakonyora n'ururiyo njana banko bakinibiya ona ya wale maire ontamanyete bana bakeskuru aho sugerarende kere gento kaji university ocha arona renki kingo koraba tiamba ine gitari kene kya bate abatigete amali aho mbali ko barinda aranyu nona mutukama ali aho makei chingaro angati ari na kinya sana rako chira maonde mereletivo abongo siki kero kendo Mong'ina uranyora umuntu dagete kogokonya nsemo kiana ne mono ataka gokonya njetiara nkonyera oyore biya abana banyora kende banyakori okogera baramba kunyarika oinere morateme se mo konya so wanje kwi una nkorirai kero kende kero kurigereria aiga ekero kurigereria kamera yega onde naro koroche kiranyara komuda kero kende tutabenga kuomera ne no MCA bw'wodi ya omusiki John Amisi ose kuomera ne no mujumbe we constituency ya Kitutu Chache South omusiki Richard Onyonga ose kwanyorera ibagali okumera no mo women rep we county ya Kisii Jane Tongera inkura motebi
Njose na mutebi ankonye akyo kwa ni chandegete tindo chikene ne konda ngokora ankonye abana ankonye ro kero kendo Mong'ina inchira kimogo konya no mwako elio gokone kinga konya ngorenda muri abana anyore emia nje nyore emia tugure ndagera turagira tanyore sabuni tosibiri abana inere inchira yito astai togochi ndabana bako na kore hasi ngone konda naramyuka nara mwana ngakiari kogera guteba iyo aito ko mata kunyi otego kogenda mamundi tayo gonko njenga no mogati buka ngandi buka kogera machengo itiro tayo ngotebia ankonye ina kwenda kona musiumu akiagenda kiringo sabanya sawo yole ta gonkonya gaki nona bagambi base ito mbali kokonya kina ndi mbali nacha akina kingorera gaki tare bwanja so bwanja kwa ankonyise asiba konya nje kina kingosa ni ati mangana mangi bana mayanda mangi akero kindi kwa tabanga ne konda gokora ekero wa gokora kona ngogocho gwatikira bana ngogenda na minyoka ake nacha na musiumiri noyo acha nara mwakindi semo chori gosemo bekere plastic chika bekire chabo aba menyere tai kero kino mondara to gotete kwira abana abanyagitari nase bakoboronge ine no mwanchire gokora yatinguka wacha kero kendo uranyora omonto tagete gukong'anyi kurwaiga na abana babonsi linda chikuba kero kenda banyorera ase bakoba na kubabeka burunge ine mbwanje kung'anya kurwaiga tinkung'anya tokonyara kung'anya kurwaiga no kung'anya rero ngakingutiga ngakingutiga moncho murigereria INKA TV atura Senka yo mwaka Richard yera se ward ya Nyakoe ase sub location ya Nyakoe location ya Bunyagatanyi emeye constituency ya Kitutu cha South county ya Kisii no mugano makongo sana ugitubuna ngina abana batebire mwako yo nyare kubaga kweresa abana bambo bwato mucyando bwekerengo kiguru aigana togoteberanga onye kuru musamari umuya kero kende ko bwato moyo bokonya na bokonyara ko bakogokonya ali asokonyara na nchereria uranyara ko bokonyara robo tambe channel yetu ya INKA TV tobeire tugukwanira emigano aho una abantu bachandegete nango komanya tole bana magana agendete gokorekana ase binyoro aho banyina sense yake aigana toje tworo appeal no gusaba gwekerengo kegoro uche sabara ibaitu omo MCA bwe ward ya Nyakoe musikejo na misi omo bunge we constituency ya Kitutu cha South Mosque Richard Monyonka women rep we county ya Kisii Muswadi Jane Tongera omo governor we county ya Kisii Mosque James Ongwae na boigo mo senator we county ya Kisii Mosque Professor Samongeri onya abantu bali batagere gokonyu abana mbarega iga sambuli yaba batake korerwa mabera meye nyombe limwe sakurigereria nebwate omwana aroro utari konyara gusuka mwono yekero kumukwanira bago kurigereria korambu yale lakini nabwate omuchando oye kivyake tugendo tware gusaba una INKA TV kiringa abara imochamo na kero kendaye buno musamari umuya rero atware birengere byo gokonya enkeye asenchira ya mose yende torengera likendi yonse digereria engencha abana babali abo tukuri kino hino mu manager uri oranyare kuba kumane chinchira abana abaranyare kuba bagokonywa lakini rende banyare kuba bagokina senchire ndonge mwaka Richard ekwatebe kinyore kiyo gekoro ikyabwe gekoro kubanyagatanyi kyabwega kendo montaramwa bose anacheki na kyo cha Senge kurwa wakonya konde no mwanchire
Karibu sana. Ase kenyole kiaboye. Karibu sana. Mwancho murigereria una kwandire Richard nero mwako manyene nkeye. Ngonde bwensi yorataka gutwara gokonya. Umwareganiria Senge. Ase kenyoleke kiaboye gake gutoka ime ye sub location ya Bunyagatani. Location ya Nyakoe. Ward ya Nyakoe. Constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii. Aiga na Omochando berete. Konyo yomino karoche. Wikarakinga kichindo mwacho murigereria kerotorira na Senge iri kororanga kiaba nende familia yagenderete. No tokora korera bwa seri tukuri rero. Kurende umugano yo nturiko yotigera. Ntoira na asenga kiende na inde. Inde tuchakurigereria umugano yo wikiranu torenga ngaye familia yake asensemo yo gokonyo. Kira toke no gwatomo yo gokonya. Na bogokonya maseyemo oiche goikase kenyoleke kiaboega kegotoka ime ye location ya Bunyagatani sub location ya Nyakoe ward ya Nyakoe constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii bose kora toro kwegena na kerokende gotomonde bwensi endacha koleta ogokonya ko goje ese familia ya ibuno mo samariomu ya na bogokora bo bana INKA TV no butambe ngo tole namba ya itase screen ikero kende era renge gokonya family bune koranyale kuro gotoma umusado wo wasenkere yama ose yende buno rakunwe ngo turatebembiye mono ikero kende ko ene kinga asenkere yo bwegenwa ye bwikiranu tunyaraga batubwikirania ogokonya kuja se family korwa ase kenyoleke kia boega kegotoka ime ye location ya Bunyagatani sub location ya Nyakoe ward ya Nyakoe constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii. Ine channel ya ona mbeyamo kwa INKA TV. Na buno tukokorera umugano uyu. Aseli tukolera rero chenkoro kwa MC Dudus.